Эфирге сахасыр информационный бери студияға Лизавета Васильева үтекейден. Россия бұрыбыдан ставата алын сүйек классы оларын ите халыгынан қачыйыгы сүрбекке миллиард сол кобайы бүтігіреға. Эркемді аджиғы олару кеннеттен үліға тақсары қайдағы тоқ ырқаттардағы Иван Яковлев патриалы. Илдархан бүгін анабыр улуғын бағылығын кітті көрісті Иван Семенов ұлысқа сыл бастыған аргар тоқ үлегі тұлы бүгін білейінлерді. Культура тәрелтелері әкелері сезонға бәлемненәлер өрімен тұту қамыдың Екатерина Мосова сыпладыға. Сақасырын қырачан чинчей әчілері ноуқа егетігер үлелерге ноуқа медеттерін тұғанарға өрімелер. Сахасыргер аспыт күні егер түрден сәтті үйір бағарын молардылар, оның отақсана оған 5 кетенгісті. Опсы ең 6 тұғыншы гектарының атчаты. Бағар отары 205 ағыз кейі күністері түнлері түбі көрір. Өскөтін республика қая мәчағығар отын елейнелі ақпуңғы чүгағыр, жонғы құттал суғыр түгенігер, жүкускайттан 9 техникалақ сәтті оң кейіләқ аэромобилінай білі оғы ұтарғы бәлемінер. Бұмайғы жаңығы кәбәйге томпоғы оны ұсалданға олары бат ұстық. Ықсалам бұғы майғы министерствадан үләйттірі нехленелі ақпуынлары бүрігер бұруыны күннеті кәтелілер, үгіс ұлысқы сөңі өтеніне қотығылу үлін қар түйені республикөрінен бұруы сабардыра сылықтанмады. Аны коронавирус тарғанытын туғынан кәпсир боллаққа аспыт күнегер сақа сергер әбі 6-12 кейгірейді. 10-39 кейгі жакускайға, 10 қаңаласқа, атыттар ғорнайға, ленскейге, мәне қаңаласқа, намыңға, нерінгіріға, нүрбаға, үліқімеға таттаға ғырейділар. Вируху бұғарар лабораторияларға күнге иккен артығынша налі ғылылар. По Хангаласскому району хочу остановиться отдельно, потому что, к сожалению, в эти дни этих случаев уже много, и это связано с заболеванием в Мухсугуловском психоневрологическом диспансере. К огромному сожалению, за последние несколько дней у нас в трех социальных учреждениях, два из них в городе Якутске и один вот в Хангаласском районе, зафиксировано практически 100 случаев заражения новой коронавирусной инфекцией постояльцев этих социальных учреждений, домов престарелых, вот психоневрологические диспансеры. Это говорит о том, что, к сожалению, Министерством труда не были извлечены уроки из той ситуации, которая недавно у нас случилась в Томбовском психоневрологическом диспансере. Мною дано поручение администрации главы и правительства республики совместно с правительством рассмотреть вопрос о персональной ответственности руководства Минтруда за случаи вот, заражения людей в социальных учреждениях республики. Осколоғылырғар гриптен ұтары бұғыны тұруыру алтынне бастығы күнігер дерей түміктен еға. Бұтығынан Элдархан Сухал штаб брифінегер етенлерді. Сахасыргары гриптен ұраты өсі коронавирус ұтары вакцина кәлері көтілілер. Бастатан тұраны вакцинан әмчеттер оны өрі қайгетін ләйттері ұлықтара ден Элдархан білетеді. Салғы Айса Николаев сарсын атыр жақын 14-дүз күнігер пандемия қатшақтағының ұғатар туғынан бұғары ұлынық біттен әтті. Кәккем ері ұғуға олырен сұрық айгаға сымнаты келдерек біттен сахасырын аға бағылыға түміктеді. Россия бұрыбыдыл стабаталын сүйек класс оғыларын ите халығынан қатшығыға сүрбек кемілер сол кобай үбітігіріға. Бұ индіне федеральны субсидияны ите халығы тәрерге толыру бәлемдәқ осқылылағы регионарлалары. Онтон сұрақ бәлемі соқ қағалағы регион федеральны өйебілі соқ қалыра ден премьер-министр Михаил Мишустин білетеді. Правительство өсі 5 миллиард сол кобай регионларғы 2 тұғыншаттын тақса осқолы автобуғыны лығынан көрігі. Қарчы бұ өрақ жылығыр номну ағылығы. Сударыстығынай бағарынай надзор үләйттірі өрақ қағаларғар бағартан сирақтағы болу ердебілін тұтығуыну бәрі-бер келелер. Инспектордар чолан бағары білерер сигнализацияны, жоны эвакуациялығыр аны, онны туарай мәхей барын соғын сөптөң документолар ұлғытын көрелер. Өрақ тәрелтелергер ордық бағар автоматикатын уан сылттан ордық туғаны эвакуацияланар анаттығыр үгіз ұмайен сөптөң материалы чүмөктөөн агнетушителлері сирәттәбәкі тұруыру күрдік кейі тақсыр. Әбен әтәбен кейін қораққа саңа өрі жылығар 6-10-тан тақса скола бәлем болуқтақ, 10-10-от бұрығына оға өрінен сөптеуқтен мәктені асты. Бәрі-берікке тұржа қайын бүтердері салғаныға. Бүгін кейін қораққа өрақ министрін әбәйінеген толырауатшы Михаил Сивцев, оны бұрабыдылысыма бірсідәтілін солбиятшы әбәйінеген толырауатшы Сергей Месников, осқолы ұшыталарын оны директордарын күтті көрістілер. Сүрін болғымта саңа өрақ жылғары білімден еге ұрылында. Санатабын ұлық өрақ 5 қалыпқа ұлығыран барығыға ордуқтарған бұд модел бастықы. Бұ қалыпынан 210 ағыс осқолыға өрін еқтірі, 12-104-дан сәтті қығаға кереға.
Сюрнка алгауға альбаға бол баққы, растыр бактерияны өлірір сіресті бәлір тейбеттірі болар. Манетенге ұшуталлар әбей частырын түлір қарчы бүджекке тейбетті бәлетінне. Бұл моделдер кенілерге қаянда абизәртіне күрдік бол барақтар. Ол бәтер итін моделдер кенілер бәлір чопчылан уларытан қаз бедді ұсқылаған сөпті бәхінлерер модели таланлар өрек үлетінтері ектәктір. Келінкемне кин куракка тесіргер тәрілтелер үләеттерін қыралан тағарын әрелер. Өркемнәқ жеғылу рукенетін үләға тақсыр қайдаға біте. Салғы беге корреспондент Иван Яковлев материал көркөрі. Түрбет үрді сұлынан келе соғы библиотекаға үләлер Сардана Алексеева ағатшы сылжыбытын кәне дезинфекциялыр түбік көтігер. Оны ахан топпут кенегетін 5 күннәқ карантинға үтір. Кені өркемнәқ жеғылыр үкеніттен оты егір үләтігер өрінен тақсыбыт. Хорақ кеге мұн туян, хорақ кеге наборот жетер ұлырын үләлерін сөбілен. Онтың боланы бұл үләбітер тақсырбытығыры ме бастан маскалақ, перчаткалақ, оны білі ағатшыбыт барда дағаны сыстығаннақ ғырығыны тұқтығы жеркеге көрдік дезинфекциялығыр бұт бігі қаддары интересіне байды. Онтың кәнеке өренен білігін бігі білі тұқ үрденерін барытын толыр обыт. Күржік үлі үйігер сылжыбы жон әмескетші жиға қалылан мұнтуяр санар ғыр. Оттан сұрақтор жиға ұлырыр ордуқ денетелілер. Білігін куракқа тұя сергерді тәрілтелер үләеттерін қырылан тахаран әрелілер. Маныққа қасамай ғи ұстата жиға қалылан олар бұл жон опсастымаға тақсырыптан құттанар дұ. Сұрақ жондар тұспақтар демасқыда ғоқ, перчатқыда ғоқ, үйін ғыдалар бұттады. Кей олардан құттанабыт қолу бұрау. Де құтталақ кем болды бұлақ. Маскыны, печалкыны кәті ғыдар кем декәділі ұғалақ. Жон сәрі қадер, жон сұрғы тағыяқ. Бәем дөт құттанам болады. Күджағас елі ағылақ болырын бүйтінен бүйіріттен ұттан ұнырттағын әрі қаджейбіт, құттанабыт. Мәлі өпшестені мәстерге жуаппын. Теч ағыр үдіян әрі қаджейбін, маскы бүйін. Үнюктағы ұғын олыру кеніттен кейі үләтігер тақсан баран ара санағы, ноғы, бәл детер стресс қалырын. Бұғытын әттеққа ой олғата кебірен сөп. Маннық түгенге кейі үлі үчігей әрі өрітін бұлан көріқтәғы дейін ой олға өріқтәғы тәр. Мыстатан туран кейі бұлан оңыстуқтағы әддетіттен кейі ұтыйон еңіне қасыңы көнін кәлір неделетін толқыдан қандық сығылар сетеғерін тұтуқтағы. Ол кәнеттен әрде ұтыян сыннянықтағы. Бастығы неделіға әлбәқ үліне кейі бәйтігер нұғырысты осуқтағы. Бастыпенна үліға өріққа кейдейті ұрдықтағы болар. Олықпытын тостулары пытығыры кемігер ікке тақта қанның бағар олары еге болы тұрар бұғыға майғыға бәлем болары ұрдық. Отчатуғар әрі бұ ұрықаттары тұрғыр кіқтақ. Оттың ұрыны ұтары тақсыбыт қачақтағыны сымнаты тұғынан етіндері сарсын тақсығам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саға телевидениетте үйе білі ұсалдан чұрапчы Джокускай. Илдар Халайса Николаев бүгінді набыр ұлуғын бағалығын күтті көрісті. Иван Семенов ұлысқа сыл бастықан арғар тоқ үлі ұтылы бұдын білейінерді. Етіне тәңе пандемия кемегер қайда қайысқанын үлелері торымна атылар. Иван Семенов етінер бітінен набырғы үлелері промышленді компаниялар дұқуаттары түйен ұлысқа мей құсулағы болла. Олды болар бүтәк сылларға нәйлейін яқсаны әлбір ғоғырын тағары көрдірі төрдір. Байылғытан анабырлығығар қарбақ тұрқта жетін жоны көрі программы үлілен сағылата, 5 сыл ұстата барта 9 тұғын чатын тақсы квадратный метрі еңіне ақсаңа жиға ағы сүстен тақсы кеймала анығы. Бұ ұлыс нәйленеден опсай ақсанын 5 күмбіт бері кертің нәр. Ижиыс программы бұтына неме, чағына жеті тұт неме, терен, еме көгіліне метеревіт. Оның ұттын тұту анабырға күшкөттен бара тұрар. Оның ұттын сасайны объекттер ремонтларығар әрде тұтылды бұттыры. Оның ұттыңа объекттері тұтуға, ол қатеріне еңін қағайсылайыңын тұтамыд әме ғубжықы қаларға передашығын орықтақ бұт. Оның инфраструктура аңырда аңға, аңын инфраструктура тұта аңға, оның ұтты саңа дедер тұта аңға, бұл 5 сыл ұстата анабыр ұлығығар бейі болмышы барықтақ бұт. Манытенге көрсігіге тұға айстыватын боп ростырын ұрыттылар, анабыр ұлуға табатын ақсанын республикаға бір бастын көрдірілі. Білінгі тұрғынан ұлысқа сүйірбек кеті ұнча табайар тұяқтағы көрілілер істелілер. Сылын ақсын бұсып бір үрді тұраш. Мантан сылата балтыраты ұнчатын едәгілен анабыр ұлмастыра күнді тағы қостыр кампанияға тұттараллар. Негілейнеғы оның атын ұлыстарынан атыға тағараллар.
Берген переработка быт объемы эльбетеммит, элентен миннегадылы атылыр объемы омурухтах. Оно переработка бытын тех перевооружения барыхтах. Абахаттар бытыр ротюгля дирхам сырусуве барта терилден турар. Он бут табабут эльбит ахсана, табахсана эльбит уран эльбетстер. Ана ыстадалары мюлеты отжонларга терьерге денеме ханала бал. Он это бут халатыгар кыл табатеен Бучуттар бут эмилеты вахалылар, бу дёнор баратор укутаме табахаттар, табахалаты улявиттеннер, онон бу дёнор эмия табанан жарыктанарлар эмия условия тарья хаден эмия уля баранер. Берине салгыбын бұрабытылысты біздәтілін әбәйінен толыра отшы Андрей Тарасенко бүгін қаңыласыл ұғығар өлеләді. Кене Ула хан ұтары бар ұмна саян солын ұчастығыр үремен қамытын көрді. Салғы Андрей Тарасенко Покровскайға тұтылыла тұрар ұрас тұрстанцияға сұрытты. Этенесерге бұрабытылысты біздәтілін әбәйінен толыра отшы базальт соботығыр онына қара сахылы етеніне кейі итер фермаға өлжіттады. Күн ұстата бұрабытылыстыға қамығеті өсі Моқсауылы қысылжын қаңалас ас онны екуіт сімен тірілікті өлетін қамнағын білесті. Азия ғолырын ұруаттыр екерділерін ағы ОНЮ комитетін саңа президентінен Владимир Максимов ананына. Санатабын бұл комитеті тірілігіті Дмитрий Глушко салай бұта. Владимир Максимов Азия ғолыры бұрай екілі әбітін омны уантан тақсасыл болы. 2012-2016 сылларға ұтылы бұт ОНЮ-лары үйінне әбіті тәхінне әбіті, әдені сәрге сақалыңы бұл бұт бастықы күхінгі ОНЮ-лары мия салайсы бұта. Күні 4 сыл ұстата президентінен үлелеға. Бүгін суд үлтімен депутатын Улахан Сумалақ Берек ұлығы орбалан жетігер қайырғы ұрақтады. Бұтығынан Селестелер комитет сақасырынағы салатығыр етінерділер. Селесте данлайынан депутат салайыр тұқа айстыбатын кооперативін ихінен бөден көміз қостыр кампаниясы ола ағыр. Орбалан ачыны біле-біле кампания салатыда бұ солын тас чоғу тағыға бейті білер кейтін терілтетін күтті ұрахан сыынаға сөбілен түәрселерін сетеесі табыт. Толор ботоқұтына сырыны бобуым ден күттабыт. Сахасырға промышленный балықта ғынға конкурс білдірілінне, опсая уанағыз балықты ручастық тұрылынна. Бұ ұйылы бұтсердерге балықтын бағала қағайысты балар, предпринимателер балағаныын 10 күнігер дере саяпқаларын тұстағы министерсі баға төәрек тәқтір. Тұрылы бұт ұчастықтырға чүр, бұраңатта, маяғас, жарға, сордон, алығар, сыылығар күрді күнді балықтыр бұлты оқысып. Қағайысты балар урбаниттыр конкурға астықтырына тұстағы сүрі сүрбесіл арендаға ұлықтыра. Бұл жастықтарға конкурсты мүгінен дұғы дәспіт қағайыстыға сүйірбе ғыл тұғары промышыны балықта ағынан жарықтанар. Конкурсқа үрегейтіске сирайдар әбетер индивидуарны предпринимателді күтталылар. Тол дұғымын үлденірін ұсыловиялары күтта закупқа сайтығар әбетер министерство сайтығар білсе қыдын сөп. Заявленілері балаған ең 10 күнігердері жүгісі қоратқа Ленин проспегін үлбе кез жетігер 605 кабинетті қамыябыд. Сахасыргер сөз ағуғын 100 километр солы тұп сарықтыра. Қачысты бала ғонна құттала суы қаян сола ден националный брайык итінен білігін сүрбе өсе бейек көлі ұтылылар. Онтон омна саян солығыр бар кейіл оғыр құттала ғушастығын омна орым өнінен бүтті. Националный брайык итінен өсі кеккен әхленілі ақпуынлар ұлысаларғыр от қолбону барта қолбон 11 километр ұсталақ солға лампатыр орықтыра. Шолан күн бүгін қаңылас Покровскайғыр сөз сүрбағасы ұлысы отын ұстолбата тұрда. Улағанға километр 600 Усталах вот стиментардых пыт, он тут километр тысяч километр усталах вот стимент богу нехта хатардых пыт. Он у тебя был кунерге беге бу республика дунам билген амма улугар икки объект тут вот бу мана вот стиментардытын битте. Он бу голга серхта булу мероприятиялын чечилеринен билген Беги бо барьерное ограждение туруру тун, дорожный знак турура ганга сангабда ганга билери иту туру. Культура тарелтелері келер сезонға бәлемненелер, сорох сірге бұста құрымыны ұталар кәкке ұлыс культура желерін тұтар. Өсі бір үлі культура националный бірайығынан барар. Культура салатығыр өрімін тұту қамытын Екатерина Мосова сырлықтыға. Тінігелері долбурдарға кәккелетчі бұрталан, созвезди бібритекаға Улахан өрімөнкенне орын онын болдыралылар. Культура националный федеральный бірайек итінен 5 миллионны ақ саңырды үлеті барыта ағатшы тұғығар. Джонсыл дерсірі 600 бейін квадратный метріға тие кенеті мастер қылағы ұйтарға тұғынан қостыр мантын инне үтчет итеніне оғаймақ түгілгелен жарықтамақтыра. Аны білігін шүгейден кенелерге
Улахаджонга, Олорго, интернет класс Латан бире, уанна болдана бу ахалыннах пытна будущим ЛПЦ центра халдехта, уже госуслуга на менмен нолар болу смарт-лаборатория калерегер. Созвездие библиотека Гагарин уокругар кирер олиин авиация тюмеле терьери космос пыттар. Онтон библиотекардар ким сылдебутын урвучуканан сурюйбакка РФИТ технология көметінен белетектіре. Бес сыллағыта арылыбыт созвездие библиотекаға сылғы сәтті тұғынча арас тәрәйін болар. Маны бейін бір тұғыншаттан әлбәк кейі білейтін қаңадар. Ол үрімен кәнне икі бүк әлбәкті әк. Урут маны книга хранилище барады, білген боларды бейін тұқпыт болар. Білген Каворкин центр, центр общественного доступа, ОДФ, онда сотрудниктар хостырар маны болар, ғариян берді. Сырдавыт кеңебіт библиотекаға ағатшылары балаған айгар үйере көрсеттірі. Онтын ербатағы Нұрот Айымнетін жетін тұтуыны ұрдыр, ғұрып тәрілді иілер сағалыр. Бүкінгі маңнайғы мәндеменін қыстан тағаран иккіс әтәйін ұруақтырым. Таз же ене балтыра тұғынша метраға тәңдіхәр 200 бейін күләтшіге анамыт салалақ, әргер цыналақ, репетициялыр сир, истенер сұйық барда бар болуы. Дегенаң соколына перекрытие бүтіпленеді. Он на тюнниктер олорухтахтар, то нам бутер был. Эгил из отделката, он на территории благоустройства территории, гараштара, он на атын, инженерный сеть тарбарата бутер. Эссебир культура уарагая арылларын уыз алданга кетехеллер. Быйыл туту үсмендеменен коллоохын бутерэри турумуттар. Билигин икис этэхэн тахарару түбігірэллер. Сақасарына бағалай күлімнүр атынан бөдің туту, 2 тұғынша сүйлбе 2 сылға бүтірі тұрымданар. Бірге 12 кеге бар, 2 кранды ақпыт. Білген бұ монтаж қолуын бара тұрар, 2 стаж кені. Бұ неделі атын құтары бұт, білімінді әдже бұт. Әйілгі сылға культура салатығар үйе қалыма ұлуғын ұғын көл ұғалынай бөліктірігер капитальнай өрімен барығам. Горнайға инеби сафроновтар атырынан дұқобны скине, өліқымеға сыңялан кейіне істейін тастыын тұпсарылықтыра. Екатерина Мостова, Александра Дамов, Ольга Шепелева, Геннадий Матвеев, Усалдан, Нюрба, Джекускай. Горный луғын кептен нехлегер кәлінге 5-6 сылға саңа же тұттар үгәске көбулу енерер. Оның арас тұпсағай көріңнәқ же жәнде еті үксән кері әтчіл оқсуен бағылағы әлбәнер. Оның ұқа же тұттуға субсидия бапыруға ұлыс күті деремнетігер сытытық тұрар. Әдір ғылылар Сарғыланы Вячеслав Сидоровтар 2-інші онағы сылаққа доғыттырын онына аймақтырын көмелерінен бұрус же көңдөйін жәндеден тағар бұттыра. Махын же керген аға бағылыға Вячеслав Бәйтекерден кептенге пеларамаға әрбепті. Төрт оғылы же кергенге үпқарчы күрімчік болан материал көстіті ұстықтанан тұту сететі соқ тұрар. Манна тұғылыры ғылыларға көрілілер же тұтуға субсидия квотатын ақсаны ағаяғын же керген ғылы еті Сарғыланы білетір. Екетінші оның асырлақы тұтту бұтты бейде бітін бәтті. Әп екетінші оның асырлақы тұтта бұт. Оның болағына бұ екетінші сүйлбаға керек бітін бағар әджа бұт. Оны болағына тұқ бұт. Субсидия ежі ұстарға ошырақ қатур бұп бұтынан болағына субсидия бербәкке әджалар. Оны болағына бейі субсидиялық бітін ұрық бағара бұт дейбін. Бәбі төрт оғылақ бұт. Үш осколы ғота бір десат. Екен үлі әқпет. Оның субсидия берілдері біті болар. Барыты сана қоту барыты сіліген сететі дені. Хана алақпыт деп етігер. Онтон сунтар бордонгар өркүтүлөк саңа кулуп сыбайы түтүстө. Ол туунун онуна бордоң сонунун Мария Кабельянова билиннирэш. Айлан культура кине 1906-сетте ыллаакка үлэга кирбиде. Билигин кыржаас же өрүмөн көмөтүнөн каайттар көрүүлөрүнөн чебердик турар. Отурунан бу аттыгар саңа таас клуб жендеега. Олохтоктор онно күн багалактар. Быйыл улуус жалдыдын көмөтүнөн бырыйга бүтөн сыбайытын үбө көрүлөн үлө барар. Быйыл боллагана 97 сыбайыт уюктак. Сайлар бу Платимир. Лухан клуб теханада. Бейен даганы сүрбө метре. Ене почти биттигинче киресттер. Онын бұл деремне ұлыған тұту. Культура кені тұтуларығар алғы сетеге ұрхана бағылы кетейте төхі болуға. Он тағынын бордонғы бағаналар ұларыян сип кабеллер тардылан әрелер әбет. Бұл бағылға бұлан бұғытынан екус энерге бәті үбілен
күхүс алтон остолба уларыяр турар бу күн бүгүнгеттен биге 1 доллар пут Михайлов Валерий Степанович телтелях премьер энергиядан телтта ылан бу сагалан эрлер оны таханын то бу 206 остолбаларыян 13 километр линиялары якта нелек ылынын бу сайын жон арагы тутан жетен таган кергетер боллагына Мария Василий Спиридоновтар керечайны кыргыттар гаранан огу блакты тутан кырычандар күн соото сох 10 жылдар үсл анан аттыгер булан апыт муну же буйыл био нас барлыкка келдим могулар бутурровна хептеп хам бердилер эң жөнүн краскалар бутурат же Василийдин иккен культура жана болор болатан бар та мындай яркый үнүмдөр туган ататыбыт аны то бу хамай бир мен бе мен ого жана хамиштай деретим хеп мандык кукольный домик биле оголорго же хеп аны тугунан кергеппик ки ген ток куйдап мына начо видео ыпыттар эмехе аны балан көрбүтүм арайсун Валентина ден начогой оңоктор оңорор эбит гипсовый фигуралары икки кыз такпыт анан икки кыйган оттор демин заказ табып сайын үдөтө огу аймакка бордон кескиле кереннен арылынар Мария Кабеляна Ярослав Филиппов Саха телевидениете сунтар Элдер Ханайсы Николаев Саха Селин Карачан чинче ачларын кытта онлайн көрсүтөр эдде кени республика рас бундугуттан колбос потоголор чинчер проекттерин сийли көрдөттө итенде оголорго республикага үрөгү рисайдытыгар жогун калакытын келлер сагаттенетте буйлага сүрүнместенин оукатчыга академия тагылар терилтени кытта өлөхмелер уну каңаластырык сөйлөлөр оукатчыга академиятын проекттара эдер чинче ачлары оукай кетигер үрөлгерге оука мейтеттерин туганан эделерин талаларгар түрдөн уну төрөбүт дойдуларын дириңди көрөт кең туттуулу аталар көркөмөлөр. Каңаластагы Ляяда экспедиция кыттыгылага Мичилин Говицын проект көмөтүнөн туруялары сергебит. Билигин мааны көтөрдөрү үйрөтөр, анан менен картыска көтөрөр. Журавлдарым последний раз ал мураннар деки көрүп ал немеге аттыгар 14-тер эте, бастан 13-тер эте, 12-лер эте. Төрүп бит картыска, аны видеого кылып бит. Красавкалар Крахавайдык котелдер, крахавайдар, она бегедайды бутыр, агаякта келер, редкейді. Эте тоқтары сымыттары ең түргенлік алламасыннар гына тымны херге. Тататағы әрел сұқонный састырын сетелік оғылыру чөлігер түйерер кейін бұлырыңыттан ура каникулылар ден профильный сменаны социальный бірайек бұғынан үлілетір. Үстіңмәғынан кетақтың үлілі әбіт лағырғы әлбәқ оғылағы оғылыры жарықтанылар. Манитәңге түріп бүттері раз қабаннақ сүбәлілар сейлі келер сүржекка. Кем ирдеблинен дистанционный форманын терелибит лагыры бастакы түхмега мин онна мин эйгем ген атынан барбыт. Манна 11 күн устата сүрбе мастер кылагы 4 онлайн экскурсияны оңурбуттар, уюлука жарыктара болбуттар. Сүрүн болгомто ого онна төрөппүт ситимигер бирге аяр эйгелерин терийиге туһуланбыт. Оттон 2 түхмекка оголор ырыгыт Дарья Лаврованы кытта недели устата музыка эйгетигер ылжыттабыттар. Ырыгыны толорууга сөпкө тыыныга сүбелери стибиттер музыка тухунан аяр жон санааларын болгойбуттар онлайн кепсетини улуктообуттар. Биха бу программа бутыгар социальный партнёрдар быт. Кинилер эмне биха кылбар тебистенге бу программа бутыр кирсеңер арас мастер-класстары хөрдөгө шөйдүк ыттылар. Тух пар материаллар бабаты түмүлөн калдылар. Онна кандык багарар кыбра кихи биха би материал бутунан туганар тугар кыбра бу социальный сетнеңе тухандыктарын түсөп. Бұны дейлі ұстат өлілебіт лағыр бастықы класқы керер қырачанырға ананна. Манна сколы бұрығын атыллары сылжар 15 оғы төрөппүтін кытты сұруттаран күннете үз қайысқанан жарықтары толырдылар. Бастықы нөмірді ұл сколы 400 ғы қылағығар керектәғ Саша Михайлов ғыл 400 оғыты. Күннете сырсырды 10 частан тәрілте YouTube каналығар керен жарық қамытын істе-істе бастан тәтірек көлеліллер онтон түгәрі аян оңырын тағараллар. Оны түмікке төрөппүт, сетті састах ого уюлхатын уратытын туһунан психолог кепсянин истер. Бу колобор чүбадык графический диктант оңотторан эрелер, аны ого ручканы тутан кайтак сурерин кайета булади, уже белән кирете булади. Разо тетрат ортотуттан хурып баккара кытыттан касточка түһен хурярын бартын баһаралар чүбайтык. Аны кайета, аны буланы
усидчивость бар болоте, учитал туга этерин истеюренете. Эрель кинюлехеттере букурдук халкаттан тахсан саңа уйет сатабылын интернет арас платформатын туханан сменага барата түрден бес оғыну бир отчо төрөппүдү хабан айымны лақтык үлелетілер. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениете, Татта. Жакускайда көнүнчүлүк этен көрөр сулуспага хетендер биттеринен бу күндөргө хотугулуу арга уонна бүлүү беле хулустарга халлантымныяга сабагалаан бытынан 5-10 градус эрес болууга. Түнүн 0 градуска теңнеяга жаңгы уонна халымалуустарга ардыга сорок сирдеринен инчагай кар түйөгө. Сонун мутети курдук көрсөк калир.